No a teraz 10 to. Ako neviem, no. Koľko máš? Má. 57, dobre! A tam máš koľko? 10, 15, ne? Takže máš koľko? 60? To nevadí, to neviem. Tam, nie? Jak to sa ľudia stradajú, oky majú. To si sa podľa, dobre. A ty graj gitara. Čo je? To ide. Ja. Ty ideš, ak si ideš. Nie, toto bude už na pozadí. No, Ja jenom natáčím, tak klid. Ideš, ťahaj. Sorry sa. Čo? Nemáš vody. To boli jeho karty. Čo ideš? Počkaj, on vyjadruje. Bendu skajdeš ty. Nebo nefotím. More, a mne na čo chýba? Minko mi natáčaš? Na YouTube se to bude výmat. Chorý juhy. Co ide? Ty ideš Paťo? Ale, Paťo. Možno do vrátky, ne? Nejdeš. Co ide? Ináč prečo nemáš mi dať skupinovú fotku? Ale ja musím vás tak môžem dělit poplatí. A každý má to. No, pěkně holky, teď se dobře. Nebo já to tady jenom nějak projíždím celý. Jaj, taky taký charakter. No ještě, ať jsme tady všichni. Ježíš, nocnou v muzeu. Ty už se musíš hodně nudit, ne? Aha. Čisto vyhrávaš, Romo. Poďme, Paťo. Daj mi ešte kus, čo tie burizóny mám. A toto bude na YouTube? Vyhodil si ľudí. A sakra. Ťahal si. Už to nežer. Viem, ja to stojí. Sorry, bro. Oh, sorry. Jo, au, můj palec, spadla jsi mi na nohu. Ona je rozjebaná, nie? Je? Ale nie, to je No ideš, ty Ale mám ten... počkaj. Ale nemám Ďahal si? To sa máte tam, kde si dal ten... A ne, ožralý versus neožralý, no. To dám do toho. No ty jsi největší, no neboj. Ahoj! Daj to na ten týkeň, jo. Nie, to pekne tam dá. No, paráda. Tá. Au. Daj, majekarečka, No, patričali, asi tak to bolelo, no. Aj, oj, oj, oj. O, ty gołąbka, aj, oj. A